Sa mga pangenot na istorya, dating konsehal sa Pilica Camarines Sur gadan kan pagbabadilon. Dating broadcaster arestado kan manaksak sa Legazpi City. Magkasuhay na insidente nin panhabonin motorsiklo sa Legazpi City hagup sa CCTV. Big-time drug personality arestado sa operasyon kontra drogas sa Camarines Norte. Asin pasyaran ang patok na tunnel of lights sa Banwaan, Nindaraga. Maray na hapon, Lunes, Nobyembre 21, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga istorya ni sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Dating konsehal sa Pilica Camarines Sur, gadan kan pagbabadilon in riding in tandem. Ma-report si Maria Lorenzana. Dead on arrival ang 57 anyos sa dating konsehal kan Pilica Camarines Sur na si Rodel de Vinagracia matapos sa tambanganin riding in tandem sa kahalabaan kan Jeremiah Street, Barangay Cadlan, mag-alas 9 nin banggi kan Sabado, Nobyembre 19. Sigun sa Camarines Sur Police Provincial Office, kakaabot pa sana kan biktima sa saindang residensya. Asin kan pakababa kainisa sa iyang bihikulo, pinagbabadil na ini kan riding in tandem. Tama nin bala sa tikab asin iba pang parte kan sa iyang hawak ang tulos na ikinagadan kan dating opisyal. As of now po, nagkakandak po ng mga review ng mga CCTV footages yung ating investigator regarding dyan para magkaroon po tayo ng lead doon sa suspect kasi doon based doon sa nakuhang footage ng mga suspect is full face po kasi yung ginamit na helmet. Dugang pa kan tagapagtaram, politika asin personal na da ipagkakasinabutan sa pamilya ang pirasa na sa mga pigiling nindang motibo sa panggagadan kay De Vinagracia. Ang masasabi lang po muna namin, ma'am, is well-planned po yung pagkaka-execute, so probably pinagplanuhan po ito. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa pangyayari. Nagpapadagos man ang pinagigibong hot pursuit operation kan otoridad nga ni madakop ang mga kagibo. Para sa mga storyang Tatak Bicol, Maria Lorenzana. Dating broadcaster arestado kan manaksak sa sarong inuman sa siyudad ni Legazpi. May istorya sila Arnie Miranda. Arestado ang 57 anyos na dating broadcaster sa Albay matapos sasaksakunan sarong bank manager sa sarong bar sa Barangay 16, Legazpi City. Sigun sa epatura kan Legazpi City Police Station, alas 7:20 nin banggi kan Nobyembre 19, uminabot sa Podium Resto Bar ang 57 anyos sa sospek na binistong si Lamberto Doronela, residente kang Barangay Tamauyan, Legazpi City. Asin duminulok sa 47 anyos na biktimang si Jaime Aplacador na nakikiinuman sa mga amigo asin basang nasanang sinaksak ang sospek gamit ang siyam na pulgadang gunting. Na-arrestar man po ini suspetsado asin napailan ta po ang kaso. Lambang na simbago na lang niya po kung ano man po ang kaso na nai-offer ta na i-file ta po laban po sa iya. Tama sa walang parte kan sa iyang liog ang sinapo kan biktima. Dugang panipataksil buyong ang sospek kan mangyari ang insidente. Nadai naman ako apang dumulag matapos na ma-citizen arrest asin ipig-turn over sa otoridad. Kaipuhan man talaga po na pag mga nakakainom so tama lang na dahil po maiwasan na maabot po kita sa mga arod po kayo ng mga insidente. Lalo na ngunyan po na mapas, kumbaga, nakul dyan ng mga imbitasyon kung saan-saan. Kasong frustrated murder ang kakahampangon kan dating broadcaster. Sa presente, padagos pang pigaaram kan otoridad kung ano ang tunay na motibo kan sospek. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, La Arnie Miranda. Magkasuhay na insidente nin panhabonin motorsiklo na itala sa Legazpi City. Mga insidente hagop sa CCTV. Ma-report si Nomer Corporal. Pasado alas 4 ning maagawon kan Sabado, Nobyembre 19.
Mahiling sa CCTV footage na ini sa Barangay 14 Legazpi City. Ang sarong lalaking naka-face mask asin nakapayong. Makalis ang pirang minutong pag-uralikid, luway-luway na kaining ginuyod ang nakaparadang motorsiklo. Sigun kay Mark Dave, gikan siya sa sarong pagtiripon, sinublian niya man sa nadaa ang naaabon ng motorsiklo. Asin huli kang pag-uran para mientras siyang nakisirong sa boarding house kan sa iyang amigo. Alagad pagluwas niya, mayo na ang motorsiklo. Pero madali man lang po ito pag serong. Tapos mga 1 hour, pag iling ko, wala na sa motor. Sana po, maski ibalik na lang po sa motor, maski man lang sa iya. Sa motor lang po kaya importante. Aminado man si punong barangay Gerald Aike, bakuin ang primerong best na may naaabunan ng motorsiklo sa sindang barangay. Pagduduon man kay ni, igwasindang pigigibong pagronda. Alagad sa kada best na tapos na ang pag-duty kansay ng mga tanod, sa kasubot minaatake ang maabon. Yari sa barangay ni. And of course, makakaasa po kamo na mas magiging aktibo kami sa crime prevention. Na after this, siguro imi-meeting ko girare ang tanod ko na mas maging aktibo sinda sa pagsupil kaining mga arog kaini. Siguro sa visibility ninda is very important. Very important talaga ito. Na dapat may pang-aga, then may pang-banggi. Bilang pagtabang mi po sa biktima, nag-coordinate man po kami sa iya na so kung nagagat po siya kang kopya kang sa CCTV, tig-provide mi man po yan. Siguro naaling taman po so suspect kung sa inali na lugar. Pagsiserto pa kang opisyal, bako niya residente ang mga nasa likod kang harabunan. Sa barangay Bugtong, Legazpi City, hagup man sa CCTV ang ginibong panghaabon ng motorsiklo kang day pa nabibistong kagibo. Istorya kan tag sa diri, naguli siya sa saindang harungan ni magkakan. Alagad nawalat niya ang liyabi sa motorsiklo. Namangnuan niya na sa nadaang, nawawara na ini. Tako lang ang bagay na ako. Tapi gamit ko ito bago itong restro. Bago buda so mga kuan duman nagkawaralat ko sa papilis na original pati an ito duman. So gabos na papilis ko, yaon duman sa malaw kan U-box. Buda so tools. Aminado naman ang Legazpi PNP na surunod-sunod na ang naitatala nindang insidente ning karnaping ngunya na bulan. Alagad pagduduon kang hipatura, nga ni day mabiktima ning mga siring na kawatan. Maging rigmat asin maingat sa gamit, sa gabos na oras. The more po na yaon na dyan sa sarong gilid, wala man kinagbabantay, o kaya pabantayan tamang po kay CCTV, naaram tamang po bagangon yan, magmaslang ang tao di pisilo ng mamidbidanta. Kaya nakakapudan man kami sa mga motoristata, may mga sadiri po mga motor, kaya man po mga bihikulo. Siguro tamang po na masecure ta po sa tuyang mga pagsadiri pong bihikulo, tanghanin po maiwasan taan mga insidenting arog kainig. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang nasabing istasyon, nga ni masusog, asin mapanimbag ang mga kagibo. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Bangkay nin lalaking luminukso sa tulay kan Libmanan, Camarines Sur, nakuana. May report sila Arnie Miranda. Bangkay na kan madukayan ang 40 anyos si Jobit Galietes, residente kang barangay Malansad, Viho, Libmanan, Camarines Sur, na enot ng napabaretang nawawara makalis kan subot ginibong paglukso kaini sa PNR Bridge na nagkukonektar sa Barangay Station Church site asin Barangay Potot, Libmanan, Camarines Sur kan Nobyembre 17 pasado alas 3 nin hapon. Sa impormasyon, sa salog na kan Barangay Malbogo nakuha si Galietes alas 7:30 nin aga kan Sabado, Nobyembre 19 sa ginibong search and retrieval operation kan pinagsarorong pwersa kan MDRRMO Libmanan, Edmero, Camarines Sur, Philippine Coast Guard, Libmanan MPS, barangay officials, asin iba pa. Bali po palang si Kwarta po, nakita ko naman po palang sagom niya po. Kasi envelope po ma'am, tigsuksok po sa may atop kang skit, kaya po tumam na hulog ma'am. Sigun sa MDRRMO Libmanan, luminukso sa tulay si Galietes nga ni kuwaon kuta ang nahulog na envelope na may laog na importanteng dokumentos asin 4-piece ATM kung sa intulos man subot sindang nagkondusir ng search and rescue operation. Nandun na lang po sa gabos, if ano man po, if di man po, kung importante man po itong dokumento, kung si envelope po or something mga documents po nahulog, kaya na lang po, para po, dito man po maano yan. Kung importante man po ito, pwede man po kita magagad ng another pong copies po kadto, or kung pwede po, para po dito kapalit kang buhay po, at po nangyari kay tatay.
Nakapatente naman ang bangkay ni Galietay sa saindang residensya. Pagirumdum kan otoridad, kung mamumugta kan sa diri sa alanganin, dai na magbalo pang isalbar an anuman na bagay hulita pwede ining ribayan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Big-time drug personality arestado sa Camarines Norte. Asin tunnel of light sa Daraga, pinailawan na. Yan asin iba pang istorya sa Samuyang Pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an Ako Bicol Online TV. Konsideradong big-time drug personality arestado sa nagpositibong operasyon kontra droga sa Camarines Norte. May report sila Arnie Miranda. Arestado ang 44 anyos na lalaki sa pigkasar na bypass operation kan Daet Municipal Police Station sa Purok 1 Barangay Mancruz, Daet, Camarines Norte, alauna nin aga kan Nobyembre 18. Sa impormasyon, positibong nabakalan kan poster buyer ang suspect na si Dexter Punsalan, residente kan Barangay Biberao, Daet nin sarong sa shay na may laog nin pigtutubudang shabu asin nagkakantidad 500 pesos. Apwera sa nabakal sa sospek na kumpiskar mandigdikan ng otoridad ang nasa kantidad 102,000 pesos sa shabu asin sarong caliber 38 na kargado ni 5 bala. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kanasambit na patura ang sospek na sarong big-time drug personality sa Banwaan asin kabale sa Regionally Calibrated Database on Illegal Drugs kan PNP asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Asin RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda. Apat na magkakasuhay na diskwido na itala sa syudad din Sorsogon. May report si Nomer Corporal. Aros mawasak na ang bumper kang bihikulong ini matapos na madiskwido alas 11:30 ning ugto kang Sabado sa tinampong sakop kang Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon. Istorya kang driver kang tuminagilid na SUV. Gikan sindang Sorsogon asin biyahe ko tang Manila. Alagaduli sa halnas kang tinampo durante kang paguran, nawaran siya ning kontrol sa manibela. Sir, yung daanan yung madulas. Bigla lang umikot yung sasakyan. Papunta kaming Legazpi. Galing kami sa Sorsogon.
Maswerteng minor injuries na ang sinapok ang driver asin kan sarong lunad kaini. Sa barangay Tugos naman sa parehong aldaw asin parehong syudad, pigaaragapan man ang sarong lalaki na nadiskwido sa motorsiklo. Huli kang balaw-bagaw na ayam. Mantang sa barangay Gatbo Bacon District, 2 motorsiklo man ang nagbungguan na nagresulta sa pagkakairido ka mga driver kaini. Natulos man na pigdarara sa ospital. Mientras tanto, pigturuangan man kang residentes kang Purok 5 Barangay San Juan, Sorsogon City na maiangat ang sarong pampasadang tricycle na nahulog sa kanal kan Sabado. Pigtutugdong nawaran ng kontrol ang driver kay ni, huli kang mahalnas na dalan dara kang pag-uran. Paswerteng daing sinapong lugad ang driver asin mayo ining lunad kan mangyari ang insidente. Kadalasan po sa mga recorded ta, Banggi and Mauran, madaling araw. So nare-record kita ng mga accidents. Aram ta po na yan mga oras ng maaga, mga tungka talaga ang tao kayan. So iwasan ta po yung mag-drive na wala kita sa physical condition. Dapat po physically, condition kita. Iwasan ta man po yung mag-overtake sa alanganin. Then aram naman po yung mga kababayan, so mga slow moving vehicles, sa rightmost lane talaga po yan. So accidents na nagkaka-commit ng mga human errors because nga po under the influence kita kang liquor or wine. Patanid kang otoridad, magdubli ingat asin magluway-luway sa pagmamaneho, urog na kung nagtatagauran, hulit asyertong mahalnas ang tinampo na pwedeng mauli sa diskwido. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Tunnel of Lights pinailawan na sa Banwaan kan Daraga. Si Ripunta yan sa istorya ni Mariel Lorenzana. 5, 4, 3, 2, 1! Mating-mati na nanggad ang Kapaskuhan sa Daraga, Albay. Eksaktong alas 6 kaya kasubanggi kan magliwanag ang kahalabaan kan Rizal Street. Opisyal na kayang pinailawan kan lokal na gobyerno ang sa indang pig-orgulyong 2 kilometrong string of lights. Ang mag-ilusyon na Jonalyn asin John Erickson, dahil nanggad pinalampas ang pailaw. Magayon sa pagmate na first time may makailing kiarang naman kayo ni na magkaibalan nga ni kami. Ngayon lang po kami nagilingan, lipas kan 6 na bulan, kaya muyami man po magpasyar-pasyar po. Ang pamilya Romano naman, ugmaman sa nasaksihang pailaw. Ang ganda-ganda at ang saya-saya kasi nakita ng mga bata. Happy silang makita nila. Ang magbarkadang Cedric Asinino, Randolph Asin Christian, feel na daa ang Christmas hulikan pailaw. Nag-serve po kami tapos nakita namin yung post ni Mayor, kaya napag-isipan namin hintayin hanggang alas 5. Masaya po ate kasi ganito, sama-sama naman, magbabarkada and then mga choir mates! Shout out! Taga Masbate po kami tapos gusto naming maka-witness ng bago dahil sa aming probinsya, hindi ganito yung mga programa na inihahandog sa amin. Gusto po namin maka-experience po ng bago. Yung parang iba naman po. Kasi sa probinsya po namin, di ganito talaga, kabongga. Istorya kan LGU, taong 2018 kan inot na indaining puunan. Alaga durante kan pandemya, 2 Pasko man ining na paralisar. Ngunya na taon, sining kan mga nakapagdala na, dakula man ang sa indang namamati ang kaugmahan, huli taliwat na ining nagliwanag. Unexpected na aring sa kadakol ang presence sa mga Daragenyo na talagang nagaulat na mapailawan niya ding string lights for the Christmas celebration. So very overwhelming. At the same time, syempre very happy kami sa local government unit. Obheto man daa kan string of lights na makapagtaong inspirasyon sa publiko. At least simple way na sa mga residentes, sa mga Daragenyo maging maugma for this for this Christmas. Mientras tanto, sigon sa Daraga Municipal Police Station, mayo man sindang naitalang anuman na insidente sa nasambit na aktibidad. Sa tuya pong ingatan ang sa tuyang mga gamit para zero incident po kita sa mga pickpocketing, sa mga
mga gamit na nawawara, maging alerto po kita permi. Sa mga maamot, mailing ang bagong atraksyon sa Daraga, ang string of flights sa Tunnel of Lights kan Banwaan, mailing po sa Daraga Town Plaza sundo sa BRTTH vice versa. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang tatak Bicol. 34 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!